Sinapalabas. Kayat ni Ama Josep ngagsublidan kini Don Esteban iti paginanaan iti rancho gapu tamalumen. Ngem nagpilit ti Don ngagsawar dapay iti kabakiran iti rancho. Nakita dati may sa apinuon ti balete. Inasitgan ti Don dagiti kasla nagtatali aramot ti nasawa kayo. Ket dita, nakita na akaslaad da abot iti sirok ti punti kayo. Nagsukimat da. Ket pudno nga daabot iti ayan ti dakkel abato a nagbatayan ti punti kayo. Inlayon ni Don Esteban ti simrek iti abot. Ket sinarunumot ni Ama Josep. Naduktalan da amay sa akweba dayta nastrek da. Nakigtutlangan ni Ama Josep iti kelat a nagiryag ni Don Esteban. Kinagat ti uleg ti Don. Ket ingkagumaan ni Ama Josep nga impan iti ayan da Luciano. Intaray da iti ili tapno maagasan. Ngem naladawan ti amin. Natay ni Don Esteban Gabriel gapu iti gita ti uleg a nagramaram iti bagina. Itagagayem, adtoyin ti tuloy ti nobela tayo a napauluan. El Oro con Sangre! Urayan kayo kadi, senyora? Juan Benito, mabitla ang taalaag tay kagay ko. Kan mangitutak iti subang mamano ang pagsukatak. Ayan yan. Anyan, tinapagtang kini Esteban. Ay, di Marisol nga apok. Anya lang atan ti mapasamak kan kwa na ita. Tanata iti amana. O Diyos sa madagaasi. Sumaklang kumay ti pagariyab ti kararong ajay madugang ko. Awan gayan tinagbati kadagiti kadwami akatalak dito'y rancho. Siyak lang kada ita dito'y. Tarusak kumay tayo ni Jevilla ngam kalata nagbalaw ti panunot ko. Nagbiltakap dito'y matan rancho ti tinurong ko. Kasla nabambanog ako na iti panagriknak. Mga taday tayo tijak pan nakaturog idi rabi eh. Sa bagay nagdiritso kay Jay Vilyawan. Sa anak matla makaturog ijay. Sigurado ana isang patdan ti bangkay ni senyor. Marigat mapanak la maturog kababaeng. Iso nga itantang ko kay nati ipapan ko Jay Vilya. Iridip ko dito ipagturogan mi dito rancho. Sumalogak to inton malmalam. Ay, Benito, awan sarday ti panagsangsangit ni Senyorita Marisol. Makailuyos. siyempre, pampanunutin na no kasano ti kasasaad nandito'y tawanan ti amana. Ado ti rumbeng ang maasikaso may papan iti kinabaknan ti amo tayo. Anya ka din ti sasawang Pedrita. Amo, di na pa'y naisagana ti amin ang maipapan iti sanikwana. Para iti anak na nga agtawid. Nabatad mat, kaawatan ani Senyorita Marisol ti agtawid, ta isumot ti imbagbagana idi paylaeng. Ay, ngam. At singin nga anak da iti day dilulita. Inauna nga anak da dagi jay singin ang lalaki. Pedrita, Ay, sus. Kasla makitkita kon. Ti kinariribok to ti asyenda. Nukalaat tong agpakita dagi jay. Pedrita, kaamong paylatang hiwat mo. Saan aday tati sasawam? Aguli makalang, Pedrita. Saan ka amasaknan iti dayta? Marisol, apog. Abuela. Awan ni Papa. Marisol. Kasanapay ni siya inan. Awanan ni Papa. Anya ka nung abinti na pasabo ang akapog.
ni siyak nila kayo, Joseph. Iso ti magkaibaga. Noon niya na talaga tinapasamak. Kahit ko nakasarita. Ingam awan ka nupay. Di ba imay dito'y Filia? Saan pa? Di pa'y nakita ni Luciano? Dayjay nalakay ti kadwa kano ni Papa. Pimanaw da iti ayan dagiti rancheros. Iti nagsubli ni Isoda. Awanin ti pot ni Papa. Kasta. Dayjay nalakay ti kayat ni Siak na makasarita. Ngam, apay na di pala nagpakita dito'y Filia. Ay kat urayam aapok. Abuela, amangan mat no saan na pod no na kinagat ti ulag ni Papa. Anya? Amangan no pinapay dayjay nalakay ose. Ay, Diyos sa mananga si apok. Saan ka nga agsarita iti kasta? Senyorita, nabatad ti ebidensya, kinagat ti ulag ni Senyor Esteban. Panagnakanday ta ti mangagasan ng tamingkan kwa na. Awan pakibiyangan ni Siak, kikinagat ti ulag, kianya ditan. Basta makasarita ni Siak dayjay nalakay ose. Senyorita, Mapan ni si ka iti rancho, Luciano. Sukunan ni si ka dayjay nalakay. senyorita. Mapan ni si ka itamat laang. Owen, sige, mapan ko sukunan na apong Jose. Isan, di nakasit gan, senyor. Awan basol ko. Awan ti basol ko, senyor. Kaduan ni si kanisya ka, Joseph. Saan no madayon ni si ka? Saan, senyor? Natay kan. Di ka mabalin na kadwa na kas iti ibagbagam. Ay, karasan. Ay, sus. Sumurot ni si ka kinisya. Dahita nakarasan, timang iturong kinisika. Senyor. Ay, tinukawan na kay karasan. Ay, tinukawan na kay karasan. Karasan, natagtagainip ko. Tinangtukaw ka ni Senyor Esteban. Kaslas si Mikil ti Dilak. Diyak makasao. Diyak makapagbalikas. Dadan na pagti kabalyo. Daw may titoy. Kastaon ti dungaw ni Senyorita Marisol apong. Di na pa yan masursurutan ti bagbagana. Kat nalagip na kayo. Kaya't nakamakasarita, may papaniti na pasamak. Di na kayo makita ijay lamayan. Iso binaunnak di daw. Umay kayo, ta ibagayo ti si Bubukala na pasamak apong. No, kasano at tinukkawan ti ulag ni Senyor. Ha? Ha? Apa ya, di kayo agsaw apaw? Apa yung agsinsinyas kayo? Ha? Diyos ko. Saan kayo ang makasao iti limpyo, apaw? Nay, anyat napasamak ka ta kayo? Apong, kaya't nakaamakasarita ni Senyorita. Diyak may baga ti kayat ko may baga. Timang kan ti Dilak. Agwing-wingi-wing ka, apong?
Di ka sumurot? Apong, kaya't amaamuan ni Senyorita Marisol no anya tinapasamak. Kat no di kay sumurot, masigurado kang agpungtot. Iso sumurot kalatan na pong. Umay kayon. Saan ka makatakder? Imposible! Mamati ka kuma, senyorita. At da ijay rest house ijay rancho ni Ama Josep. Saan makasao? Kan kasla nailansan iti nagtugawan na apapag. Kalukuan! Palso dayta na ibagbagam, Luciano! Senyorita, no kaya tiyo? Senyorita? Hala! Agsubli ni sika iji ayan nila kay Josep! Kat alaam dito'y Villa! Senyorita? Agsubli ni sika itamot lang! Inchende? Wan, sige senyorita. Sublik ni Apong Josep. Diyos ko, kakaasi ni Luciano iti namayan ni Senyorita Marisol. Iti pa'y matimatang ti ato at tao, tinangkabilan na kunkuan. Ati upay ni Luciano ti may nga ubeng nga inungtan ni Senyorita. Nana Pedrita? Nana Pedrita? Tatabi nito. Pilita, Masyanak ka ni Amang. Apay atinong pa ni Senyorita Marisol iti namidwa. Gaputa di na naikuyog ni Ama Josep ang nagsubli dito'y Villa. Ha? Isu atay jay, nagsubli ni Amang mo ijay ranchaw. Mapan nasukunan ni Ama Josep. Naibabain ni Amang ko kadagiti amin nga da dito eh. Talaga Rimwar nga awan sirbi ti Amam dito'y Hacienda Gabriel. Anyamat na ni Senyorita. Lah, bay amon pilita. Di mo ikaskaso day jayain. Mala, agsubli ka iti ayan dagiti kakaduam. Urayam ti sumaruno ang mapasamak, inton isang pet ni Amang mo ni Ama Josep. Ala, aginanos tayo pa'y laeng kakabsat. Saan ang masursurutan ni Senyorita Marisol ti aramiden na? Isu nga awan pa'y lati aggaraw nga gisagana iti uraan niya amakan wenno mainom. Ay, agyaman tayaw. Kaduanan ni Ama Josep. Nasaya at naikuyog na ni Ama Josep. Mapay akas day tilangana nga indisaag ni Luciano iti kabalyaw. Kunamot lano istatwa na ipatakderlatan. Sabtag ida. Ayawan, diyak makapagbalikas. Apong Josep. Anya nga tadaytan. Apay akas ta kayo matay. Ni Senyor Esteban, inalalyanak nga ta. Ay, talaga asaan nga agbalikas ti bagana Luciano. Huwag bang binitaw. Nakatugaw iti papag iti balay di rancho na danon ko. Anya? Idi kasaok. Di mo ton maawatan ti bagbagana. Kasta nalatan. Anya? ayan dayta nalakay Josep. Aday gam na alati ko. Dusaan ni siya dayta nalakay. Iso ti gapunan no apay na kinagat ti ulag ni Papa. Dayta ti parakan ka. No! Senyorita, agban ka kuma. Sino na kayo? Patayan ni siya dayta nalakay. No! Senyorita! Nakasaganan ti amin nanang. Talaga akayat mo na makita ti amam? Nanang. Isong agluastan inton parbangon. Rafael, anak. Ado ti kayat ko amaamuan iti amak. Siyak amismo ti mga mo. Nuan niya ti pamanagnak na asaan nga iso ti amak.
Ala, uray di naaklunan adi na kaanak. Taag minarmot itan ti panagkakaingas yo. Nanang, Saan amadlaw idi maladaga ka nga adda panagkaingas yo iti amam. Angam ita, addan pagilasinan ken ka. Amok amariknanan to da ita. tuntunak ti karabangak ija asyenda Gabriel, nanang. Alag iti legal a pamuspusan. Nahustuan kan iti edad, Rafael. Isu nga itulok kon nga aramidem ti ammom a nasayaat. Dayta medalyon asuot mo. Di mo ikaten di tatengged mo. Kat timet lampin a nakartib. Talaga asikan ti mangidulin iti dayjay. Karaman ti badom idi maladaga kapaylaeng. Dagijay ti pamaneknek asikaday ti amaladaga. Wen, nanang. Talaga nga nadakdagi jay. Karaman da ito'y amedalyon. Iso ti ipakitak. Apaman nga agsango kami kini Don Esteban Gabriel. Anya ti mapasamak iti Hacienda Gabriel, iti panagpakita ni Rafael. Masangputan nga ta ni Rafael, tinakamasayag nga amana. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!